suara ini. Gimana cara bunyinya suara ini? Sebentar. In domum Domini letantes hibimus, in domum Domini letantes hibimus, letatus homineo quox dixerunt mihi, in domum Domini ibimus, in domum Domini. Oke. Nah, itu tadi suaranya. Tadi dengar nggak suaranya? Seperti apa? Itu suara. Ya kedengeran, Pak. Kedengeran? Apa mau diulang? Mau, boleh. Ya, ini 2 menit sih. Oke, kita ulang ya. In domum Domini letantes hibimus, in domum Domini letantes hibimus, letatus homineo quox dixerunt mihi, in domum Domini ibimus, in domum Domini. Oke. Udah denger ya, Bapak Ibu? Ada nadanya ya Pak? Jadi Ya, kayak suling. gitu. Kayak suling mungkin ada lubang-lubangnya gitu ya Pak? Mungkin demikian ya. Saya nggak tahu lubangnya ada atau enggak, tapi seperti keong gitu, keong yang di laut itu. Iya. Kurang lebih seperti itu tanduk domba jantan ini. Itu setiap tahun yubelium dibunyikan gitu. Iya, tapi yang saya pahami, ini kejadiannya di Santo Paulus. Gereja Santo Paulus, Basilika Santo Paulus di luar tembok. Sedangkan di Santo Petrus dan lain-lain, waktu saya cari di YouTube-nya, tanpa suara dari Yobel itu sendiri, tanpa suara tanduk itu. Jadi yang saya pahami itu hanya di Santo Paulus ini yang saya temukan. Nyarinya susah Bapak Ibu. Karena dicek di YouTube-YouTube pun nggak ada. Jadi hanya di Santo Paulus ini yang ada. Ketemu. Dan saya tidak menemukan yang di Santo Petrus, Maria Mayor, Maggiore itu. Terus Lateran. Lateran. Itu pada nggak ada suara itu. Jadi akan dibukanya Desember kemarin ya. Sama Januari. Ini kejadiannya 5 Januari. Oh ini baru ya Pak ya berarti. Ya, jadi kalau kita kesananya nanti ya sudah nggak dengar kan. Jadi tadi makanya saya masukkan di
PPT ini supaya Kasih, Bapak ya. Ibu Jadi kita ikut dengar tahu. karena sudah kelewat. Nggak bisa ikut dengar lagi, walaupun ke sana. Walaupun ke sana. Oke, kita lanjutkan ya. Jadi pintu suci itu yang kita ambil tuh pintu sucinya. Kalau sekarang ini kan, pintu sucinya. Karena itu tanda atau simbol dari Yesus. Akulah pintu. Nah itu. Jadi sebetulnya ini untuk menunjukkan simbol. Karena di Katolik banyak simbol ya. Jadi ini untuk menunjukkan Yesus satu-satunya pintu menuju kepada keselamatan. Nggak ada cara lain. Sehingga kita harus masuk ke dalam pintu itu. Masih ingat kan ya, waktu ada Yesus di ayat dikatakan bahwa aku mengetuk pintu, barang siapa mendengar dan membukakan pintu, aku akan masuk. Aku akan makan bersama-sama kamu. Gambar pintu yang tanpa handle itu loh. Kan gambarnya umum tuh ya, kayak pintu melengkung gitu. Yesus mengetuk dari luar, tapi kalau nggak dibukakan dari dalam, ya nggak bisa masuk Yesusnya. Di sini Yesus mau mengingatkan kepada kita, masuklah dari keadaanmu sebelum masuk di luar, dalam keadaan berdosa, masuk bertemu dengan Allah, dengan Yesus, untuk hidup di dalam kekudusan. Ini poinnya. Jadi, eh, berziarah harus bagus ya, dimanapun. Dan tidak usah ke Eropa, bahkan di paroki-paroki nggak usah ke AJ gitu ya. Ada tersedia di parokinya masing-masing gitu ya. Belum tentu semua sih. Tapi intinya dekat kan. Kebetulan KAJ menetapkan 9 ya. Kita harus taat ke 9 tempat. Tapi di paroki lain tidak 9. Tidak harus 9 begitu. Jadi itu keputusan tiap keuskupan yang berbeda-beda. Memang demikian diizinkan. Karena setiap uskup bertanggung jawab langsung kepada paus. Tidak kepada kardinal. Jadi keuskupan Jawa Timur misalnya Surabaya atau dimanapun ya. Semarang itu masing-masing menetapkan sendiri. Jadi tujuan dari dibagi, maksudnya tidak harus ke Eropa. Kalau dulu ke Eropa Bapak Ibu, kalau penduduk Roma harus 30 kali lewat pintu itu. Baru dapat indulgensi. Tapi kalau pengunjung dari luar Roma, 15 kali. Waduh, tiket pesawatnya berapa ya? 15 kali. Waktunya juga gitu kan. Itu zaman dulu ya. Makanya diperbaharui terus sekarang bahkan hampir di banyak paroki bisa. Ya. Oke. Ini untuk mengingatkan aku adalah pintu. Barang siapa masuk melalui aku, ia akan selamat. Ya. Jadi itu sebetulnya tujuannya itu demikian. Jadi sejarahnya itu dari tadi saya katakan Paus Martinus V itu ya, yang pertama kali memperkenalkan adanya Porta Santa atau pintu suci ini uh, dalam sejarah Jubilium. Jubiliumnya sendiri kalau mau diperinci sebelum Yesus lahir di Perjanjian Lama itu diberikan oleh Allah kepada Musa di Gunung Sinai, gambar yang pertama itu. Yang tadi saya katakan di Imamat ya, bab 25, haruslah menjadi tahun Yobel, menjadi tahun yang kudus bagimu. Nah itu kejadiannya di Sinai. Diberikan kepada Musa untuk disampaikan kepada umat. Kemudian itu bangsa
Yahudi masuk ke tanah Kanaan itu kurang lebih 1417-an. Kurang lebih 1417 sebelum Masehi. Sebelum nol, sebelum tahun Yesus lahir. Kejadian di Sinai itu. Nah, kemudian dinubuatkan oleh Nabi Yesaya, roh Tuhan ada padaku, dan seterusnya ya. Itu Yesaya hidup tahun 740 sebelum Masehi. Dia berkarya sebagai nabi selama 40 tahun, 740 sampai tahun 700 sebelum Masehi. Digenapi oleh Yesus. Roh Allah ada padaku. Aku akan memberitakan tahun keselamatan. Nah, itu digenapi oleh Yesus. Kapan? Di mana? Pada waktu Yesus mengajar di Nazaret, di sinagoga, sinagog di sana, di gerejanya orang Yahudi. Jadi Sinai sekitar 1417 sebelum Masehi dinubuatkan oleh Yesaya di zaman 740 sebelum Masehi, digenapi oleh Yesus di kotanya, tempat dia tinggal di Nazaret, di sinagoganya pada waktu dia mengajar. Diberikan kepada Yesus kitab Nabi Yesaya. Bab 61 ayat 1 dan 2. Jika kamu mendengarkan ini, maka digenapilah nas ini. Jadi Yesuslah yang memenuhi tahun Yobel itu. Diumumkan oleh Yesus sendiri pada waktu dia di Nazaret di sinagoga itu. Kemudian dilanjutkan oleh penerusnya. Kan dia mengangkat Petrus dan seterusnya ya. Di kota Roma, gambar yang paling kanan. Jadi tiga tempat ini ada kaitannya. Antara Gunung Sinai, sinagoga di Nazaret, dan Roma saat ini. Yang berelasi dengan tahun Yubelium. Oke. Bapak Ibu, dalam tradisi Yahudi, Yobel itu merupakan tahun yang gembira, penuh sukacita, karena tahun pengampunan dan pembebasan. Jadi yang sudah menjadi budak harus dilepas status budaknya. Hutang dihapuskan hutangnya. Tanah yang dijual boleh dimiliki kembali oleh si penjualnya. Wah, enak sekali ya. Makanya sukacita. Kita pun sukacita tahun ini. Karena dibebaskan dari perbudakan dosa itu melalui indulgensi. Pengakuan dosa dan seterusnya. Nah, ini di imamatnya kalimatnya begitu. Kamu harus menguduskan tahun yang ke-50. Jadi 7 kali tahun Sabat, 7 kali 7, 49. Ya. Dan memaklumkan kebebasan di negeri itu bagi segenap penduduknya. Tahun yang ke-50 itu harus menjadi tahun Yobel bagimu. Karena tahun itu adalah tahun Yobel, haruslah itu kudus bagimu. Jadi kita harus hidup di dalam kekudusan. Tidak sekedar melewati pintu. Nah, Katolik, ya, di kita, tahun Jubileum ini merupakan tahun khusus untuk pengampunan dan rekonsiliasi. Maksudnya begini, rekonsiliasi itu, sakramen rekonsiliasi atau sakramen tobat itu, pendamaian itu antara kita dengan Tuhan. Tetapi tidak sesempit itu. Kita juga harus berdamai dengan sesama. Nah, ini poin-poin ini penting. Yang mana oleh remaja-remaja atau orang yang tidak ikut Zoom ataupun mungkin belum sempat baca. Jadi asal lewat begitu aja. Dia masih punya musuh. Padahal maksudnya adalah nggak ada lagi nih musuh. Kebencian nggak ada lagi. Kita diminta untuk bertobat. Menerima sakramen tobat. Kita bersolidar kepada KLMTD, kecil, lemah, miskin, difabel, dan tertindas. Itu penting sekali. Merupakan tahun harapan.
tahun keadilan. Bahkan Paus menyerukan dari untuk itu ya eh, pengumumannya, bula itu pengumuman resmi yang mengawali adanya sebuah jubilium agar negara miskin, hutang negara miskin yang sudah nggak bisa bayar dihapuskan oleh negara kaya. Jadi nilai-nilainya diadopsi, diambil dari perjanjian lama. Komitmen tahun ini dan seterusnya untuk melayani Tuhan dengan sukacita dan damai dengan sesama. Poin ini penting sekali. Yang kebanyakan oleh remaja ataupun orang-orang di luar sana dimaknanya hanya sebagai melewati Porta Santa. 9 dekenat. Sebatas itu saja. Sayang ya. Jadi nggak maksimal, nggak optimal kita memperoleh indulgensinya. Yesus menggenapi nubuat Yesaya ya eh, di perjanjian lama tadi, menyelesaikan tahun yobelnya perjanjian lama untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan. Ya inilah tahun rahmat Tuhan. Jadi kaitannya tadi Yesaya, imamat dinubuatkan oleh Yesaya, digenapi oleh Yesus dalam Injil Lukas bab 4 ayat 19. Jadi kitabnya yang berkaitan imamat, Yesaya, Lukas. Lokasinya Sinai, sinagoga Nazaret, dan Roma. Nah, jubilium ini sudah dilakukan beberapa kali ya. Kalau oleh orang Yahudi, berarti sejak dia masuk ke tanah Kanaan. Karena dikatakan oleh Tuhan, oleh Allah, begitu kamu masuk tanah Kanaan, tahun ke 7 kali Sabat plus 1 harus tahun Yubel. Berarti sejak 1415-an begitu, eh, terhitung mulai saat itu plus 50 tahun menjadi tahun Yubelnya mereka. Sudah berapa kali itu? Sampai tahun Yesus lahir. Kalender Gregorian. Tahun 0 lah katakan. Baru di eh, perjanjian baru ini ya. Tahun Masehi. Itu dimulainya tahun 1300 oleh umat Katolik. Dengan jangka waktu yang berubah-ubah dari 50 tahun, jadi 33, jadi 25, dan bisa lebih pendek dari 25 tahun. Jadi tahun jubilium bisa menjadi jubilium biasa dan jubilium luar biasa. Seperti tahun kerahiman 2016. Karena dirasa perlu oleh Paus, yang menentukan Paus. Harus segera diadakan, makanya diadakan 2016. Padahal tahun 2000 sudah diadakan, disebut jubilium agung. Karena pergantian milenium. 2000 tahun berarti kan ya. Nah ini yang abad ke-20 yang saya tulis. Karena tabelnya panjang sekali kalau mau ditulis lengkap. Jadi tahun 25, tahun 33 itu untuk mengenang wafat dan ulang tahun 1900 wafat Yesus kan. Umurnya 33 Yesus kan. Kalau 50 disebut tahun jubilium biasa karena kelipatan 25 atau 50 ya. Tahun 66 itu khusus. Jubilium luar biasa karena untuk memperingati pasca konsili Vatikan. Tahun 83 ulang tahun Yesus yang ke 1950. Tahun 2000 jubilium agung, 2016 jubilium kerahiman. Nah, tema sekarang adalah peziarah harapan. Harapan bagi dunia, bagi kita ini yang menderita dari berbagai dampak. Bisa COVID, bisa perang, bisa pelecehan, krisis iklim, macam-macam. Bahkan orang yang di penjara pun memiliki harapan. Harus diperbarui harapannya, jangan putus asa. Jadi dokumen yang dikeluarkan adalah Bula Spes Non Confundit. Itu yang artinya pengharapan yang tidak mengecewakan. Kenapa tidak mengecewakan? Karena berharap kepada Tuhan yang tidak pernah mengecewakan. Diambil dari uh, Paulus ya, surat Paulus kepada jemaat di Roma.
Nah, pesannya apa di Bula itu? Kalau ada yang berminat, saya bisa kirim soft copy-nya dalam bahasa Indonesia. Pesan Bula itu apa? Pengharapan yang lahir dari cinta, yang didasarkan pada cinta yang memancar dari hati Yesus. Cinta yang agape. Interaksi antara harapan dan kesabaran dan lain-lain. Jadi harus diwujud nyatakan tahun jubileum ini. Dengan bertoleransi kepada sesama. Seperti tahun Ardas tahun 2025. Kepada kaum yang lemah. Kita bantu. Misalnya finansial, misalnya pendidikan, apapun. Jadi harus betul-betul bertoleransi, wujud nyata. Sehingga menjadi sebuah pertanyaan refleksi buat kita bersama. Apa yang akan aku lakukan setelah mengetahui ini semua? Ternyata diminta untuk demikian ya. Tidak hanya lewat pintu suci, tetapi mengunjungi orang-orang yang terlantar, yatim piatu, difabel, orang-orang lanjut usia yang ada di wisma-wisma lansia itu, wisma Jobo dan lain-lain ya. Orang-orang di penjara. Ada contoh bagus dari, saya lupa Kerahiman Ilahi mana gitu ya. Tapi dalam KAC, di bawah KAC, yang mengunjungi penjara. Rutin. Cipinang kalau nggak salah. Jadi dia memperkenalkan kerahiman ilahi di sana. Nah ini bagus sekali kan? Siapa tahu Bapak Ibu yang ada di Cideng juga bisa menjadwalkan demikian. Untuk mengunjungi penjara berbagi kabar sukacita, berbagi mungkin makanan, apapun ya. Nah, bahkan misa di sana gitu. Nah ini yang wujud nyata ini yang penting selain melewati Porta Santa. Jadi merupakan tahun pengampunan dosa, juga hukuman atas dosa. Nah, Bapak Ibu harus bertugas menjelaskan kepada anak cucunya dan teman-teman yang belum paham, indulgensi bukan penghapusan dosa. Jadi, menghapus dosa itu melalui sakramen tobat. Indulgensi adalah menghapus hukuman atas dosa. Beda ya. Jadi, kalau seseorang berbuat dosa, melanggar perintah Allah, dosa besar, vonisnya masuk neraka. Dengan mengakui di depan imam, vonisnya diganti menjadi masuk surga melalui purgatorium terlebih dahulu. Berarti harus menjalani masa waktu di purgatorium. Nah, indulgensi inilah yang bisa menghapus keseluruhan siksa dosa tadi, hukuman atas dosa, sebagian atau penuh. Ilustrasinya, paku yang ditancapkan di tembok, dicabut pakunya. Dosanya dicabut, vonis nerakanya. Tetapi lubangnya di tembok tetap ada. Yang harus kita dempul, kita tutup dengan semen. Itu kita jalanin di purgatorium. Nah, indulgensi itu membantu kita menutup lubang tadi. Entah sebagian, entah seluruhnya. Jadi indulgensi itu apa? Harta kekayaan gereja. Yang diperoleh dari mana harta itu? Dari kurban Kristus yang telah berkurban. Doa-doa Bunda Maria dan doa para kudus. Seperti bendahara komunitas begitu. Yang butuh boleh ngambil. Nah itulah indulgensi. Untuk dibagikan kepada
untuk mengurangi saat di purgatorium nanti. Loh, kita masih hidup, betul. Nantinya kita menjadi lebih pendek. Makanya indulgensi berlaku untuk diri kita sendiri dan untuk jiwa-jiwa di purgatorium. Karena tujuannya memang untuk mengurangi saat di purgatorium. Jadi untuk diri sendiri dan untuk jiwa-jiwa di purgatorium. Aku persembahkan indulgensi ini untuk si engkong, nenek, buyut gitu yang sudah meninggal. Atau untuk diriku sendiri. Tapi nggak boleh untuk orang lain. Ya dia harus minta sendiri gitu. Karena dia harus melakukan dosa. Supaya indulgensi itu berlaku. Jadi dosa yang belum diakuin di depan Romo, imam, nggak bisa dapat indulgensi. Nah ini yang harus dijelaskan kepada teman-teman atau anak cucu kita. Jadi yang bisa dapat indulgensi adalah dosa yang sudah diakuin. Yang vonisnya neraka menjadi surga, tapi mampir dulu di purgatorio. Indulgensi dipakai untuk menghapus sebagian atau seluruhnya siksa dosa di purgatorium. Nah kalau belum diakuin dosanya, nggak bisa dapat indulgensi. Ini yang kadang-kadang orang agak rancu. Oke, jadi tahun ini merupakan kesempatan untuk memperoleh indulgensi setiap hari selama tahun jubileum. Nah kalau nggak jubileum bagaimana? Ada saat-saatnya. Tidak setiap hari bisa dapat indulgensi penuh. Kalau indulgensi sebagian bisa, tapi indulgensi penuh ada saatnya. Saya nggak hafal tanggal-tanggalnya itu. Banyak sekali, ada berapa ratus gitu. Hari raya ini, hari ini ada listnya. Tapi kalau ini sekarang setiap hari, tahun jubileum ini. Untuk dapat indulgensi penuh. Syaratnya kita ke sakramen tobat, ekaristi, doa wujud paus, ada Januari, Februari, Maret, beda-beda. Kalau nggak tahu nggak apa-apa. Doa Bapa Kami dan Salam Maria. Kalau nggak tahu. Tapi mudah dicari di ini ya internet. Kalau untuk indulgensi penuh, ini susah. Harus menolak total terhadap semua keterikatan terhadap dosa. Bahkan dosa kecil sekalipun. Untuk dapat indulgensi penuh, tidak boleh melakukan dosa kecil, sekecil apapun. Susah ya. Jadi tadinya saya berpikir begini Bapak Ibu. Wah, tidur aja di kamar. Minum antimo. Nggak berpikir yang jahat. Karena tidur kan. Tidak berkata-kata jahat. Karena tidur kan. Nggak keluar kamar. Jadi kemungkinan dapat indulgensi besar. Ternyata salah. Jadi cara untuk dapat indulgensi itu pagi hari. Bangun tidur berdoa. Tuhan, aku ingin hari ini aku mendapatkan indulgensi penuh. Aku akan memenuhi syarat-syaratnya. Berarti hari itu Bapak Ibu harus ke Ekaristi. Menerima hosti. Bapak Ibu harus berdoa untuk wujud paus atau Bapak Kami dan Salam Maria. Harus melakukan amal, perbuatan amal dengan tulus. Harus baca kitab suci setengah jam. Harus beradorasi setengah jam. Melewati pintu suci. Dan nggak boleh tidur di kamar terus begitu gitu. Saya tanya Romo, waduh, itu mah bukan hidup dalam realita. Jadi kita harus berani untuk menyangkal diri. Mau marah, jadi nggak jadi marah gitu. Nah kalau di luar kamar kan ketemu orang atau karyawan atau teman yang buat marah kan jadi marah ya Bapak Ibu ya. Nah ini justru nilainya di situ. Nah kalau tidur di kamar minum antimo atau minum obat tidur kan nggak ketemu teman yang menjengkelkan. Nggak bisa marah yang sengaja nggak ada gitu. Tapi begitu ada tantangan itu kita akan gagal gitu kan. Jadi nggak boleh. Hidup wajar aja. Nggak boleh minum obat tidur gitu.
hari ini aku mau terima indulgensi terus minum obat tidur gitu. Nggak boleh gitu. Jadi itu memang susah untuk dapat indulgensi penuh. Karena enak sekali memang. Langsung masuk surga. Begitu kita dapat indulgensi penuh hari itu, misalnya kita meninggal, langsung. Enak kan ya? Tapi yang enak tadi ya bayarannya mahal. Susah gitu maksudnya. Tapi minimum dapat indulgensi sebagian. Berapa persen? Nggak tahu. Itu kebijaksanaan Allah ya. Memberikan kita berapa gitu kan. Sudah doa koronka, jam kerahiman dan seterusnya. Jadi itu tergantung pada Yesus. Tapi minimum mengurangi kan. Karena dari kesaksian para kudus bahwa sesaat aja, sebentar aja di api penyucian nggak enak sekali. Sampai orang kudus itu mengatakan, karena dia mati suri, pernah dibawa ke sana, Tuhan berikanlah siksaan di dunia sampai akhir hidupku seberat mungkin, tapi jangan di purgatorium. Nggak enak sekali. Ya walaupun neraka lebih nggak enak, karena abadi kan. Purgatorium kan ada saatnya. Nah, ini BHF-nya Bapak Ibu. BHF-nya. Jadi Tuhan sudah mengatakan demikian. Coba tolong dibaca. Mohon bantuan salah satu. Siapa? Aku bacakan ya. Oh, Bu. Ya, terima kasih Bu. PHF 1146. Tulislah sebelum aku datang sebagai hakim yang adil. Lebih dahulu aku akan membuka lebar-lebar pintu kerahimanku. Dia yang tidak mau masuk melalui pintu kerahimanku harus masuk melalui pintu keadilanku. Ya, makasih Bu. Ini saya potong, maksudnya saya potong itu ya kalimatnya panjang nanti baca sendiri. Tapi intinya di sini. Jadi Tuhan membuka pintu kerahiman yang lebar kan. Ya memang demikian. Terbukti dengan diberikannya pesta kerahiman. Ditambahkan tahun jubilium. Nah kalau kita nggak memanfaatkan, artinya kita nggak mau masuk melalui pintu kerahimannya. Kita milih masuk pintu keadilannya. Maksudnya bagaimana? Kalau adil itu kalau orang salahnya tertentu melanggar pasar tertentu ya hukumannya segitu gitu. Mencuri misalnya, hukumannya 3 tahun penjara misalnya, analoginya. Membunuh 20 tahun misalnya. Itu adil. Kalau kerahiman nggak begitu. Kamu sudah membunuh dosa apapun, jika engkau datang pada kerahiman Allah, akan diampuni. Nggak masuk neraka. Masuk surga. Melalui purgatorium. Luar biasa ya. Nggak masuk neraka. Tapi kalau nggak mau datang kepada kerahiman Tuhan, artinya kita milih pintu keadilan. Nah itu maksudnya. Kalau di kitab suci, bisa baca di Injil Matius. Bab berapa ya? Saya lupa 18 ya. Ayat 21 sampai 35. Yang orang berhutang 10.000 talenta itu. Dan 100 dinar. Dia sudah diampuni hutang kepada raja. Raja itu Tuhan. 10.000 talenta. 1 talenta itu 6.000 dinar. Jadi kalau 10.000 talenta dikalikan 6.000 berarti 60 juta dinar. Dia hutang kepada raja 60 juta dinar. Dihapuskan oleh raja. Tetapi temannya yang hutang 100 dinar doang. Dipenjarakan oleh dia. Dia nggak mau ngampuni. Tuhan membatalkan. Itu di Injil Matius. Jadi uh, makanya seperti doa Bapa kami kan. Ampunilah kesalahan kami seperti kita sendiri yang minta seperti aku mengampuni. Jadi kalau aku nggak mengampuni ya nggak juga. Jadi tahun jubilium ini lewat pintu suci kita nggak punya musuh siapapun, nggak ada orang yang dibenci aja, nggak boleh ada aja, supaya kita mendapatkan manfaatnya.
Saya kasih gambar ini. Sebelum aku datang, ya kan? Pintunya dibuka lebar-lebar. Tapi setelah datang ya terlambat gitu kalau nggak mau masuk ya. Nah, di samping itu nomor yang lain mohon dibacakan oleh siapa Bapak Ibu? Yang 1159. Oke, 1159 BHF. Pintu kerahiman Allah sudah dibuka bagi kita. Marilah kita mengambil manfaat darinya sebelum hari penghakiman Allah tiba, karena hari itu akan menjadi hari yang mengerikan. Nah, betul Bu Hilda. Menjadi hari yang mengerikan. Karena masuk pintu keadilan. Nggak mau masuk ke pintu kerahiman. Bersyukurlah kita-kita ini yang menjadi devosan kerahiman ilahi. Membaca buku BHF. Lebih detail, ada detail-detailnya. Dibandingkan membaca kitab suci. BHF tidak bertentangan dengan kitab suci. Tetapi lebih detail kan. Melengkapi. Jadi, ayo datang ke pintu suci. Tetapi bukan aktivitas fisik doang, tetapi sikap batinnya itu yang paling penting. Oke, satu lagi, 755 Bu. Silahkan. Oke, BHF 755. Oh Yesusku, ajarlah aku membuka pintu kerahiman dan kasih kepada setiap orang yang meminta. Ya, makasih. Ini tabur tuai juga kan, semuanya sama. Ampunilah kesalahan kami seperti kami mengampuni. Kamu minta kerahimannya, kita juga diminta memberikan pintu kerahiman juga. Oh Yesusku, ajarlah aku membuka pintu kerahiman dan kasih dua ya kepada setiap orang yang memintanya. Kalau ada orang yang mau berhutang sejumlah tertentu, misalnya 100.000 misalnya, ini ilustrasi. Dan kita relanya 10.000, kasih saja 10.000. Kalau orang sudah datang, jangan dikecewakan kalau bisa. Kalau mampu, kalau ada, kecuali nggak ada. Kalau seorang sudah datang, berikanlah. Seberapa? Ya nggak harus sepermintaan dia kan. Kalau mintanya 2 miliar bagaimana? Jadi serela kita gitu. Tapi jangan ditolak. Bantu semampu. Jangan diminta lagi. Karena akan menimbulkan permusuhan. Pasti nggak bisa balikin walaupun 10.000. Namanya jadi hutang. Kalau nggak perlu kan ya nggak hutang. Wah janjinya kan setelah menjual rumah, setelah bla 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 bla, mengembalikan. Jangan. Jangan diminta lagi. Makanya seikhlasnya. Tapi jangan diminta lagi. Pemberian aja. Karena menciptakan rasa benci nanti. Kalau waktu kita menagih, ditolak. Oh belum ada uang atau apa deh alasannya nggak tahu. Nah dari 3 nomor BHF ini berkaitan erat dengan tahun jubilium. Boleh diketik, boleh dikasih tanda, baca sendiri setiap hari agar kita mendapatkan manfaat dari tahun jubilium. Karena siapa yang diberi lebih dituntut lebih, ya kan? Bapak Ibu semua ini pinter-pinter semua. Sudah baca BHF semua. Jadi sudah baca 3 nomor ini. Jadi udah tahu, jadi dituntut. Waduh, kalau gitu jangan baca dong. Ya jangan, nggak begitu juga kan. Jadi kita baca ini jadi tahu atau mendengar sama aja. Ya dituntut. Jadi tidak hanya di kepala ini doang, tapi harus diturunkan melalui leher ke hati. Dilakukan di tahun jubilium ini. Belum tentu besok kita masih bertemu dan bercakap-cakap. Nggak ada yang tahu, Bapak Ibu. Umur manusia itu nggak ada yang tahu. Meninggal tidak berdasarkan tua. Meninggal tidak berdasarkan sakit. Sehat juga meninggal tiba-tiba banyak. Bahkan bayi dalam kandungan juga bisa meninggal. Jadi, at any time terserah Tuhan. Ya. Oke.
Jadi yang penting berjaga-jaga. Nah, itu mungkin bincang-bincang kita untuk tahun jubilium. Mungkin ada yang mau sharing atau ada yang nggak jelas karena saya kecepatan atau waktunya kurang. Silahkan jika ada. Terima kasih. Saya kembalikan ke Ibu Ros. Maaf, Ibu Linda MC-nya kali ini, Pak Logi. Ibu Linda, maaf. Ya. Lin. Linda. Ya, ya. Itu, di mute sama Soalnya kalau saya recording, kalau nggak di recording,